Borok hai borokno bwskangni salo chwng justice ma rwnai. Chwng bwskangni salo bongni nukhung bai chwng bachanai. Tai tini chwng kok rwkha, kwplai wng phaimani pore bongni nogo ang nijino phainai. Ang niji bong nogo phaiwi borok bai mai cha phainai. Tai yes, chuba phainai hai se. Am bagwi belai belai khe hambai, ta wanadi, ta kapdi. Hambai. TTAADC chongmari phuru kok pirte pirte kwbangma podre pod lukurok bai malaimani bisingo jotoni silai khairokma singcha khoroknwi bibi bahanok bwrwi sikli bai malaimani khoroksa kheba kok manjaya tei khoroksa kheba mokol nukjaya, bupha kheba sak hamya thongaro kwlaijak, buma kheba chwrai jorabono o naithok swngcharno yakarwi thangjak. Aboni silai bara biriman o sakao tamo tongsi? Koktwma wngkha 12 RC Ghat TTAADC constituency ni bising khopjak Gongkhor kamini o koktwmarok. Obo hai kheno TTAADC chongmari phuru kok pirte pirte malaimani MDC boromnang James Debbarma chongmari pai kwplai wngwi phaikha. 12 RC Ghato o bukhuk songni nogono phainai tei chubanai hwnwi kok riwi kabumani tongo. Obo hai kheno TTAADC chongmari result ni teini salo bo waisa borokni richumrok paiwi tei borokni nukhungo phaiwi borok bai malai phaikha. Obo hai kheno miya 27 July 2026 salmario bo haphangni sepsap rina bagwi haino hai sak baithang MDC boroknang James Debbarma o bukhuk khoroknwini nogo thangwi borokni documents tei borokni soirok tubuwi phaikha. Obo hai MDC ni samungno nugwi amchaini lukurok khatutung hai wngwi belaino MDC ni sakao teibo poito chalaimani nukjago. Nainaidi chini North TV ni mangpili o. 1000 ni phai income kom wngna nangnai per month. Bas. Phadi manai ya, kam. Bahai tong. Yes, bini yak kisa hui rwgadi. Kubai. Korda tong. O extra hai kagoj tam tha. Kagoj. O kari na dong. Mamui tong tong mata na? Okay? Okay. Mai cha kha na? Mai cha kha? Kaham kha. Nini obo, obo do. Ya. Oi. Obo do. Okay. Ta tang din. Ta tang din. Yak, yak, tang do. Okay, okay. Hambai. Hambai sir. Nini o ang uko phai rwnai do. Nini, bini bank account rok kisa rwdi, bank account. Phai rwma rwnai do. Aadhaar kwrwi khe account no phai. Aadhaar boi nangni twlangmani ko swngnaimani, hwnkhe vote. ST certificate tongo na? Abo de. Bini kwrwi. O simi bini. Abo simi simi. Okay, ma kari rwnai to. Do hwnkhe chwng no hoka. Do. O last time rang dai rwmani hapkha na ble. 7000 da bwlai ni na, 7.5. Do. Taisa dai ri rwmani do.